Ndabasuje nitwa Itangishaka Emmanuel nje kubagezaho amakuru agezweho muri aya masaha. Uyu munsi rero tuje kukubwira iki? Tuje kureba inkuru yanditse muri Reuters ivuga ngo Congo drop demand for immediate Rwandan troop pullout to say. Ati Congo yavuye cyangwa se yanze icyemezo cyo kuba u Rwanda rwakura ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Tubungubu iki cyemezo rero yakivuyeho yemeye ko basinya amasezerano nta yandi mananiza. Hanyuma kandi Tshisekedi yavuze ko ngo ibi bintu nibyarangira by'intambara ngo Trump azamuhereza igihembo cy'amahoro cyitiriwe Nobel ngo nabasha kurangiza iyi ntambara rwose ngazaba gikwiye ngazajya kukimusabira. Hanyuma kandi ku yindi ngingo nanone iri muri Reuters, Togo soldier break up protest against a long time leader. Hanyuma rero abanyatogo bazindukiye mu myigaragambyo. Polisi yo muri Togo cyangwa se abasirikare bo muri Togo batangiye kurwanya aba bantu bigaragambije mu by'ukuri barabarwanyije rero muri rusange. Hanyuma at least 29 students killed in Tamped in Central African Republic. Byibuze abanyeshuri 29 bishwe mu gace kitwa Tamped gaherereye muri Central Africa, niko amakuru ava hariya muri Central Africa abitangaza. Hanyuma reka dutangire inkuru yacu. Congolese negotiator has dropped a demand that Rwandan troop immediately leave in Eastern Democratic Republic of Congo. Abanyekongo bashinzwe bari mu biganiro bavuye ku cyemezo cy'uko u Rwanda rugomba gukura ingabo byako kanya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, paving the way from US blockade peace agreement to be signed between the long-term force on Friday. Amasezerano rero agomba gusinywa kuri uyu wa gatanu, ngo n'uburyo rero bwo kugira ngo bakore inzitizi zatumwa adasinywa. Four sources told letters. Niko rero abantu bane babwiye Reuters batifuje ko amazina yabo atangazwa. Rwanda has sent at least 7,000 soldiers over the border. Hanyuma rero ngo u Rwanda rwohereje abasirikare barenga 7,000 impande y'umupaka, according to analyst. Ngo aya makuru rero ngo bishingiye ku banalitike and the diplomat ndetse n'abadiplomate in support of M23 rebels mu rwego rwo gufasha rero M23 nkuko babivuga. Who says the East African Congo two largest city and lucrative mining area in threatening advance RDC. Hanyuma rero ngo n'umutwe rero waje ugafata ibice byo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo birimo imijyi ibiri y'ingenzi irimo cyangwa se ikize ku mabuye y'agaciro muri aka gace yafashe rero muri uyu mwaka bahafashe muri uyu mwaka niko bavuga. Rwanda has long denied providing arms and troops to M23. Rwanda rwakunze guhakana ko rero ngo hari ingabo ndetse n'igisirikare muri rusange baba barahaye M23 and say it is acting in self defense. Bakavuga ko rero ngo niba ingabo zaba zihari ngo zaba zaragiye kurinda umupaka cyangwa se kwirinda kw'igihugu, bagiye kurinda ubusugire bw'igihugu, ariko ntago bagiye hakurya. Congolese and Rwanda's officials are expected to sign a peace deal in Washington on Friday. Ati abanyekongo n'abanyarwanda cyangwa se abahagarariye Kongo n'abahagarariye Rwanda uyu munsi biteganyijwe ko bajya gusinyarira amasezerano i Washington DC kuri uyu wa gatanu, following a diplomatic push by US. Na amasezerano rero ari kugirwamo uruhara cyangwa se ari gushyirwamo ingufu na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. President Donald Trump administration to end the year of conflict with roots in Rwandan 1994 genocide. Ati President Trump rero ashobora kurangiza ikibazo ngo cy'amakimbirane cyari hagati y'u Rwanda guhera mu mwaka w'1994 igihe habaga genocide. Niki kinyamakuru kivuga. The agreement also aim to attract western investment to the two country mining sector. Ati aya masezerano rero afite intego buryo yo attractinga cyangwa se yo gukurura abashoramari baturutse mu burengerazuba bw'isi bakaza muri ibi bihugu bibiri mu bucukuzi mu rwego rw'ubucukuzi, which boost the deposit of tantalum. Atahanga rero niho hakambitse cyangwa niho hari ibyo twita tantalum, amabuye y'agaciro ya tantalum, gold, hakaza amabuye ya cobalt, hakaza amabuye ya copper, amabuye ya lithium, while giving to the US access to critical mineral. Ati rero ngaya bagomba kuyahereza Leta Zunze Ubumwe za Amerika
ikayakoraho, ariko bamwe bakaba babivugaho ko bakritika Amerika ko bari yo rimo kwishakira. So told Reuters year this month, atamakuru yageze kuri Reuters rero muri uku kwezi gushize, that Washington was pushing from Rwanda to withdraw its troops before the deal signing. Ati amakuru yageraga kuri Reuters nuko yavugaga ko ngo Amerika cyangwa se Washington yari irimo kubwira u Rwanda ko rugomba gukura ingabo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mbere yuko aya masezerano asinywa, a precondition that was also included in US preparation draft. Atayo iyo condition yari irimo rero mu mbanziriza mushinga y'amasezerano yari yarateguwe, authenticated by diplomats. Hanyuma but that timeline was certain to face resilience from Rwanda. Atariko ntibyagiye bikunda nyine kuko baje guhura nabo mu Rwanda. Kigali consider Congo based army group on extensional threat, particularly Democratic Force of Liberation of Rwanda FDLR. Ati rero ntago byari bukunde kubera ko ngo hari abanyarwanda bahoze bari muri FDLR ahubwo izi saha bakiri muri kiriya gihugu, ngo rero mu gihe bataravayo ngo hariya haracyari ikibazo ku Rwanda rugomba gukomeza kuharinda, which include remnants of Rwandan former army and militia that carried out the genocide. Aba rero barimo ngo bavuye abagize nyine harimo inyeshyamba ndetse n'abahoze ari abasirikare mu gisirikare cya mbere ya genocide, kandi ngo abangaba basize banakoze genocide mu Rwanda. Niki inkuru ikomeza ivuga, 3 sources told Reuters that the new version of the agreement aimed to obtain the withdrawal of Rwandan troops for Eastern Congo over several months. Atariko abantu batatu babwiye Reuters ko ngo muri rusange ngaya masezerano ngarimo guteganya ko ingabo z'u Rwanda cyangwa se igisirikare cy'u Rwanda ngo kiri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ngo bazagenda babakwirayo buhoro buhoro, while 2 of them, babiri muri bo, said the withdrawal would be conditioned on operation against the FDLR. Ati babiri muri bo bahamirije amakuru ikinyamakuru Reuters ko ngo bizakorwa mu buryo nyine ngo bagomba kuzaba barwanya FDLR, ngo mu gihe itararwanwa ntago babakurayo. Nuko rero bimeze, ngo rero abasirikare bagomba gukoreshwa muri operation yo kurwanya FDLR mu gihe byaramuka byemeranyijweho. The sources, 3 diplomats and Congolese officials, asked not to be named due to the sensitivity of the talk. Ati rero abadiplomate batatu b'abanyekongo bavuze ko batagomba gutangazwa amazina yabo ngo bitewe nuko ibiganiro nyine ngo bishobora kuba bikomeye cyane, bikaba bigeze ahakomeye. Rwandan government spokesperson Yolande Macron, umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Macron, told Reuters on Thursday, yabwiye Reuters kuwa kane, that under the agreement, ngo muri aya masezerano, the lifting of defensive measure in our border area ati would be contingent upon the FDLR neutralization. Ati gukura ingabo ku mupaka ngo byo byajyana nuko rero ngo FDLR yaba yamaze gukurwaho. Tina Salama, muvugizi wa guverinoma ya Congo Kinshasa cyangwa se uhagarariye President Felix Antoine Tshisekedi, told Reuters that Kinshasa was intent on securing the disengagement or total withdrawal of Rwandan force for Congolese territory. Ati ntago rero bigeze bumvikana cyangwa se ngo bakura ingabo burundu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Tibyo ntibabashije kubyumvikanaho. A State Department spokesperson said it did not comment on ongoing diplomatic negotiation. Gusa urwego rwa Amerika cyangwa se urwego rwa Amerika nyine umuvugizi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika we yavuze ko ngo atagira icyo avuga ku masezerano cyangwa se ku bintu bikiri muri negotiation bitararangira. It remains unclear how far the agreement to be signed on Friday will advance beyond declaration of principle agreed in April. Ati nago birasobanuka neza niba ya masezerano azasinywa kuri uyu wa gatano azagira icyo akora mu mbanziriza mushinga yari yabayeho mu kwezi kwa kane cyangwa se mu byo bari bemeranyijwe mu kwezi kwa kane. Technical expert from the 2 countries, gusa rero impuguke zaturutse mu bihugu bibiri,
initialized the draft peace agreement last week. Bari bemeje ririmbanziriza mushinga mu cyumweru gishize, saying it addressed the issue related to territory integrity, prohibition of hostilities and disengagement, disarmament and conditional integration of non-state armed group. Hanga rero bari bavuze ko ngo bagomba gukuraho n'uburyo bwo kutumvikana bakagabanya hakavaho n'icyo no kuba bashotorana mu buryo bwari bwose mu bwa gisirikare, ndetse ngo bagakuraho n'ubufasha bahaga imitwe yitwara gisirikare kuri buri ruhande. Hanyuma it also referred to a mechanism agreed as a part of yearly Angolan backed peace effort to monitor and verify the withdrawal of Rwandan soldier and Congolese military operation targeting the FDLR. Nuko rero ni ibyo ngibyo na amasezerano rero yageze kuri uru rwego, yari arimo abanya Angola, yari arimo umunyangora, nyuma rero baza kuvaho ahereza Fure Asazmine Nyasibe abari we ukomeza kuyobora ibi biganiro. Nuko rero atabangaba rero bazagira uruhare mu kugenzura uko ingabo z'u Rwanda ngo zavuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ndetse ngo abangaba abanya Angola bari bashinzwe kugenzura ibi by'aya mahoro, ngo nabo bazanagenzura ko operasiyo yo kurwanya FDLR yagenze neza. Ngayo nguko rero ngibyo ibiri kuvugwa kuri iyi nkuru. Hanyuma rero tutarava muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ariko Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Congo yavuze ko ngo yaba uwa mbere mu gusabira Perezida Donald Trump guhabwa igihembo cy'amahoro cyitiriwe Nobel mu gihe yabasha kurangiza amakimbirane hagati y'igihugu cye n'u Rwanda. Ni mu kiganiro rero mu cyumweru gishize yahaye umunyamakuru Harian Velasi Victoria w'ibiro White House bya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kigatangazwa rero ejo kuri uyu wa kane. Tshisekedi yavuze ko ubumwe bwa Afurika ngo ari icyuka, ko ngo iryo ari isomo yavanye muri iyi ntambara mu burasirazuba bw'igihugu cye. Tshisekedi yavuze ibi mu gihe rero kuri uyu wa gatanu Washington ku isaha saa 7 n'igice, ngo biraba ari saa 12 n'igice i Kinshasa ndetse na saa 1 n'igice i Kigali, ko yitezwe gusinya amasezerano y'amahoro hagati y'aba minisitiri b'ububanyi n'amahanga ba Congo n'u Rwanda. Ingingo zirambuye rero zikubiye muri aya masezerano ntabwo zizwi, gusa ushingiye kukumvikana guhagarika imirwano no gukemura impungenge z'impande zombi mu kibazo kiri mu burasirazuba bwa Congo. Aha ni hashingiye. Mu mpera z'icyumweru gishize Perezida Trump yivuze ibigwi rwose ko ngo arimo gukora ibintu bikomeye mu kugeza ku mahoro ibice bitandukanye by'isi biri mu ntambara. Anavuga ko ngo agiye guhuza u Rwanda na Congo bigasinya amasezerano y'amahoro. Kuri aya masezerano yari amaze kwemezwa n'abahagarariye impande zombi, Trump yavuze ati uyu ni umunsi ukomeye muri Afurika kandi mukuri ni umunsi ukomeye ku isi, ariko sinzabiherwa igihembo cy'amahoro cya Nobel, niko yavuze. Birero byatumye abasesenguzi bamwe bibaza ko Trump yaba mu by'ukuri yifuza icyo gihembo kugira ngo aboneke nk'umugabo ushaka amahoro ku isi. Mu gihe rero hari abavuga ko ngo akora ibi mu nyungu bwite za Amerika n'ubutegetsi bwe by'umwihariko. Umunyamakuru Harian wa White House yabajije Perezida Tshisekedi niba rero yasabira Trump igihembo cy'amahoro cya Nobel naramuka agejeje ku mahoro asesuye muri aya makimbirane y'igihugu cye n'u Rwanda. Tshisekedi yasubije ko ashimira uburyo Trump iki kibazo yakigize cye, kandi ko ngo kiri kugenda neza aho ubu ngo bageze aho rero bemeranya kugana ku masezerano y'amahoro. Yanavuze kandi ko ngo ubutegetsi bwa Trump ngo bwashyize imbaraga mu gushaka amahoro ndetse no mu yandi makimbirane ku isi nk'intambara y'Uburusiya na Ukraine, intambara mu burasirazuba bwa hagati ndetse na hano hagati y'u Rwanda na Congo, niko Tshisekedi avuga. Arongera ati nibaza ko Trump rero ngo mu bahuza cyangwa se mu buhuza bwe ngo nabasha kurangiza iyi ntambara ngo yaba kwiye igihembo cy'amahoro cya Nobel rwose. Ati nabo wa mbere mu kukimushakira, niko yavugaga Tshisekedi. Ati ubumwe bwa Afurika rero tuvuga nta buriho. Tshisekedi yabajijwe icyagenze nabi mu buhuza bwa Rwanda n'ubwa Nairobi, asubiza ko ngo ubwo buhuza ntacyo bwagezeho kubera kudashyira hamwe kwa Afurika, bikaba ngombwa ko rero ngo Qatar na Amerika bihaguruka. Ati ntabwo rero ngo nshyigikiye igisa n'uburyarya dufite hagati yacu nk'abanyafurika. Turavuga byoroshye ngo ibisubizo bya Afurika ku bibazo bya Afurika, ariko iki kibazo rwose tumazemo igihe cyatewe n'u Rwanda cyamfashije kubona neza ko ngo iyo ntera ari icyoka. Dufite ibimenyetso bigaragaza ko twashotowe n'u Rwanda, ariko sinigeze mbona ibihugu bya Afurika nibura ibihugu byinshi bihaguruka ngo bibyamagane.
ibyo bamwe muri bagenzi banjye rero bambwiraga mu nama z'abakuru b'ibihugu, bambwiraga ngo turi twenyine, ngo ntibashoboraga ngo kubivugira mu ruhame. Nashimira Perezida Laurenso wa Angola wabaye umuhuza mwiza akagerageza uko ashoboye kose. Nanashimira n'ibihugu bigize SADC, ibihugu bya Tanzania na Malawi byafashe iki kibazo nk'igikomeye kugira ngo tugire aho tugera. Nashimira kandi Uganda, Kenya n'u Burundi, cyane cyane i Burundi bagiye ku ruhande rwacu bifatanya natwe. Birababaje ko nisanze ngomba kuvuga ibi kandi nkavuga ibihugu kuko ngo ibindi byinshi ngo bitagize ubutwari nk'ibi. Iki nicyo kibazo dufite muri Afrika. Dufite ubumwe bwo mu magambo gusa, rwose turabuvuga gusa ariko nta bumwe. Ni isomo nigiye muri iyi ntambara. Ubumwe bwa Afrika tuvuga rwose nta buriho pe. Leta y'u Rwanda rero hakana ibyo ishinjwa na Kinshasa, ivuga ko ngo ubutegetsi bwa Tshisekedi bwananiwe gukemura ikibazo cy'abaturage bayo bamburwa uburenganzira bwabo kugeza bafashe intwaro, kandi ko ngo ingabo z'icyo gihugu zikorana n'umutwe wa FDL urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Ibyo u Rwanda ruvuga ko rero ngo biteje inkeke umutekano warwo. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tshisekedi bo babunenga kunanirwa gukemura ibibazo by'ibanze, guhitamo inzira y'intambara mu burasirazuba bwa Congo ndetse no kwitabaza ibindi bihugu ngo birwane intambara muri ako gace, mu gihe igisirikare cy'igihugu kidafite ubushobozi bwo kurwana izo ntambara. Mu gihe uyu munsi rero hitezwe amasezerano y'amahoro asinywa na ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga Therese Kayikwamba Wegner wa Congo ndetse na Olivier Nduhungirehe w'u Rwanda. Ayo masezerano biteganyijwe ko ari bushyirweho umukono na Perezida Paul Kagame, azashyirwaho umukono na Perezida Paul Kagame na Tshisekedi mu kwezi gutaha i Washington mbere yuko atangira gushyirwa mu bikorwa. Gusa ikibazo gikomeye kiri kwibazwa ni uko bizagenda hagati ya Kinshasa n'umutwe wa M23. Ubu uyu mutwe ni ugenzura ibice bitandukanye n'imijyi ya Bukavu no muri Nagoma mu ntara za Kivu ya ruguru ndetse na Kivu y'epfo. Amakuru avuga ko ikibazo cya M23 na Kinshasa by'umwihariko kigomba kuzakemurwa n'ibiganiro by'impande zombi bya Doha muri Qatar. Ibi biganiro byabaye bisubitse mu gihe rero hari abari bahagarariye impande zombi bahawe inyandiko y'ibanze y'amasezerano y'amahoro kugira ngo bajye kuyiganiraho ndetse bayiganireho n'ababakuriye mbere yo kugaruka ku meza y'ibiganiro mu gihe kitazwi neza kugeza ubu. Hanyuma rero ngayo nguko nuko bimeze. Hanyuma rero imyigaragambyo irakaze cyane mu gihugu cya Togo, aho barimo kugenda bavuga ati nyasibe ubutegetsi utangiye kubwiharira, utangiye kwiharira ubutegetsi kuko urashaka kujya kuvuga ngo urafata ubuyobozi bw'iteka ryose. Hano hari inkuru rero iri mu kinyamakuru Reuters ivuga ngo soldier in Togo used tear gas and a baton on Thursday to disperse hundreds of protesters who blocked the main road in capital to call for the resignation of long-time leader Faure Nyasibe, Reuters witness said. Atabasirikare bo muri Togo bakoresheje ibi amagaza aryana mu maso cyangwa se ibyuka biryana mu maso ndetse n'ibintu bituritswa by'ibyotsi kuri uyu wa kane kugira ngo batandukanye cyangwa se batatanye abaturage bari barimo kwigaragambya. Bafunze imihanda mu murwa mukuru mu rwego rwo kwiyamiriza cyangwa se kwamagana Faure Nyasibe urimo gushaka kurahira ku kuba umuyobozi w'iteka ryose w'iki gihugu, gushaka kuyobora mpaka kugeza apfuye. The gathering organized by bloggers and activists highlight persistent political strife in Togo. Ati rero amakuru yegeranyijwe n'abakora ibiganiro abo bita aba bloggers ndetse n'abandi agaragaza politike ya Togo nk'ishaka kwiharira ubutegetsi. Where last month Nyasibe was given the powerful new role of president of council of minister that has no fixed time limit. Ati rero mu gihe gishize burya hatowe itegeko rigena uwo bita Faure Nyasibe nko guhagarara akanama k'aba ministeri gahoraho kadafite igihe ntarengwa, kandi uyu muntu nga abarusha imbaraga perezida w'igihugu. Nyasibe whose family has ruled the Western African nation since 1967. Nyasibe burya umuryango we uyoboye iki gihugu cyo mu burengerazuba bwa Afrika guhera mu 1967 had previously served from 2 decades as president. Atamaze ibihe ibyo twakita nk'ibinyacumi bibiri ari perezida, and the opposition party has described his new appointment as a constitution call. Hanyuma rero abarwanya ubutegetsi bwe
baravuga ngo uku nguku bifatwa nko gushimuta itegeko nshinga that could extend his rule for life, ndetse no gufata ubutegetsi akabushyira mu buzima bwe bwose. Protest organizer called from 3 days of gathering. Ati abigaragambya baregeranyijwe mu minsi 3 ishize. All of the participants on Thursday were quickly scattered by soldier. Ari nabwo rero abasirikare baje kurwanya iyo myigaragambyo kugira babatatanye. Reuters witness said. Niko rero umwe ahari wabihamirije ikinyamakuru Reuters. Many shops remaining closed. Atamaduka amwe yarafunzwe. Yarafunzwe as clash continue into the afternoon. Igihe rero bagendaga uko gutera, gutwika, guturitsa byabaga, amaduka amwe yari yafunzwe. Niko rero uyu muntu wabihamirije leta azabivuga. Wabita Hodabalo Awet, Togo Minister of Territorial Administration, minister ushinzwe ministry muri Togo, umwe ushinzwe imiyoborere, did not immediately respond to request for comment on security force response of the protest. Nta kintu yigeze avuga rero kuri ibi bintu byabaye. Baramuhamagaye bamubwira ati se gira ikivuga ari karabura. In the suburb of the capital, some protesters burned wooden furniture. Rero mu murwa mukuru Rome, abigaragambye batwikaga imbaho, batwikaga ibiti, ndetse batwika ibintu byose bikozwe mu biti, and tile used of mark sheet barricade sending black smoke billowing above the street. Hanyuma rero ibyo byo batwikaga bagatwika ibintu bizamura umwotsi mu kirere w'umukara, birimo ibipine n'ibindi, barabitwikaga. Well hungry, tibari ati turababaye cyane. Nothing work for Togolese youth anymore. Nta muntu n'umwe urimo gushaka kuvugira cyangwa se gukorera urubyiruko rwo muri Togo. That's why we are going out to protest this morning. Nayo mpamvu turi kwigaragambya muri iki gitondo. Niko bita Kase Albert w'imyaka 30 yavugaga, udafite akazi na kazagira, adding that he was planning to turn out again on Friday. Wakavuga ati tugomba kugaruka kuri uyu wa gatanu nanone tukigaragambya. Togolese authority arrested dozens of people. Hanyuma rero inzego za leta za Togo zataye muri yombi abantu batabarika ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa gatandatu ndetse n'iya gatandatu, mu gihe hari kuba kwigaragambya barwanya Nyasibe, barwanya ubutegetsi bwa Nyasibe, as what critics described as a lockdown on decent and the cost of living crisis according to the Amnesty International. Bamwe rero baravuga ati hano hari imibereho mibi cyane, ikiguzi cyo kubaho cyariyongereye nkuko rero bitangazwa n'umuryango wa Amnesty International. Many were quickly released, the light group said. Ati bamwe rero baje kuvanwa hanga mu buryo bwihuse, nkuko rero abashinzwe uburenganzira bwa muntu babivuga. Last week mu cyumweru gishize, Togo suspended the broadcast of French state-funded international news outlet RFI and France 24 or France 24 from 3 months. Ati rero mu cyumweru gishize ibigo by'abafaransa birimo RFI ndetse na France 24 byarahagaritswe mu gihe kingana n'amezi 3, accusing them of lack of impartiality and rigorous. Bavuga ko rero ngo batangaza amakuru mabi cyane agumura rubanda. Nibyo ngibyo rero. Hanyuma rero iminota bura ntiyagera, iminota yagiye. Iyi nkuru turaza kuyibagezaho mu yandi makuru yacu ataha, ivuga ngo at least 29 students were killed when electrical explosion triggered the panic. Ati abanyeshuri 29 rero bishwe igihe habaga iturika ry'amashanyarazi. Hanyuma rero bituma abanyeshuri birukanga cyane, n'abanyeshuri birukanga cyane, bapanika barasohoka birukanga cyane. N'abanyeshuri rero bo muri Stampede, ni ishuri riri muri Central Africa mu murwa mukuru, byabaye rero kuwa gatatu. Aho rero ibitaro bibiri ari byo byatangazaga aya makuru, abantu baherereye ku bitaro bibiri byo muri iki gihugu. Ni ikiza rero cyabaye aho abanyeshuri barenga 5,000 bo mu bindi bigo by'ishuri nabo bari barimo gukora ama exami
mu kizamini rero cy'ishuri. Hangaha hari hateraniye abanyeshuri 5,000 bari gukora ibizamini bisanzwe bya leta bisoza amashuri ahangaha muri iki gihugu. Biza rero gutuma biba ni ishuri ryitwa Barthélemy Bagara High School riherereye Ibangi, niko Minisitiri ushinzwe uburezi yavuze. Hanyuma rero reka dusoze gutya. Nitwa Itangishaka Emmanuel, icyo mbifurije ni ibihe byiza no gukomeza kuryoherwa n'ubuzima. Ica no yitwa rya Kabagari, kanda subscribe. Hanyuma ndi makuru nk'aya araza kukugeraho mu yandi masaha aza.